Keerella keeshshitine radda Sidaamu Miidiyi Neetwoorke harunsaano lamala lamalate tenne yanna ki'ne leellinsheemmo SMN wosini hasaawu yanna hananfoommo yaate. Techo barrano addi addi hajubba aana hasaawate mitto wosincho koyinsoommo. Wosinchinke kalaa Ayyele Addatoho isi babbaxxitino hedo no. Tini hedo maati? Tenne hedo aana maxaafano borreessino. Sai diro tenne hajubba aana ilamanna gibbo giwanshiisha yaanno gaado hanafe babbaxxitino millimmo aanaati afamaahu. Isi ledo tini hajubba maati yaanno aana hasaawateeti wosincho assinoommo techo barra. Daawotto daafira galateemmo. Anino galaxxeemmo yaw ayirrissine koyissinoe daafira hedotennino dagankera xawisate murcidhine anino konne xawisammora woshshitinoe daafira galateemmo. Yaw kubbine hasaawinke giddora e'nammontenni miteekke ate ledo noore mito mitore kayinse sa'nummoro danchaho. Olantote miila ikkiteno loosootto gede afoommo. Babbaxxewo mangistete loosu baserano loosoottona. Rosa ilama yaanno haranchore kayinse qara hajora e'neemmo. Ishi maahoyye, su'ma'ya wonanni xawisoottona. Ayyele Addato yinannie. Ilama'yano tenne Sidaamu qoqqowi giddo Booni Gaangaawi woradi Bashiri Daa'lo yinanni akkawaaweraati. Lophoommohunna roso rosoommohuno wossanamino yanna hakkiicho umi dirima kiire Woraanchaho SPCMte yinanni Filaadelfiyaho yinanni bashsho su'minnina hakkiicho umi dirima gudammo geeshsha rosoommo. Layinki dirima tonaalamete geeshsha kawiichira Hawaasa daye kaeentinni Hawaasa daye rosanniiti roso keeshshe gudoommohu. Tonaalame kifile kowiicho gudummo gedensaanni roso eoommohu Addis Ababaho Xeena Sayinse Kolleeje eoommona hattee Xeena Sayinse Kolleejera nerse ikke junior nerse ikke loose rose fuloommo. Rose fulummo gedensaanni hatte yannara gobbayidihu Shaabiyu oli gobbate kalaqami dirraraatina hattee olira muyatenyu qarrino no, dagate qarrino no, olantote qarrino lowohu noo daafira Semeeni haroommo, olantote giddo e Tigraye haroommo, wottaaddaru giddo eanni olu goofa geeshsha Yaa mayyaate, tonaahonsunni honsayina sasu maarote diri geeshsha hakkiichooti olantote ledo loosayi keeshshoommo. Hakkii daye Meqele daye Meqeleteno hospitaalete loosanni yaa olantote giddo hee'renninni wottaaddaru giddo hee'renni loosanni rosono rosoommo hakkiyo hee're. Mitto dipilooma Purchasing and Supply Management yinanni Ingilizete qaalinni hakkunninni dipilooma rosummo. Leadership yinannitino xaano wole dipilooma rosummo. Hakko hee'renni gongo'manni rosanni ka'aannino looso'ya loosanni olantote giddo hee're muyu looso loosanni keeshshoommo. Wottaaddaru mine lamala diro keeshshummo gedensaanni agureeti fuloommohu. Deerrano hakka geeshsha lamala diro keeshshummo geeshsha yawo gede wottaaddara calla ikke dikeeshshoommona mito deerrano mare agure fulummo. Fulummo woyte digire umita rose gude kaeenti fuloommona managementetenniiti rosoommohu. Sidaamu afiinni ati tirte xawisattonke hattee gedensaannina. Managementete rose dancha guma abboommo daafira umi digirenni hakkiichonni rosiisaancho ikke qaxaramoommo. Lame dironna bocu geeshsha Meqelete mitte kolleeje giddo rosiisayi keeshshoommo. Manajimentete umi digire gude hakka woyte shiimare woyyino guma afi'roommo aneeti manajimentete rosummo rosaano giddona. Lame dironna boco tamaarsiise agure layinkita 2001 maarote dirinni Furra dawummo. Furra kolleeje dawummo. Hakka woyte Furra kolleejera manna hasi'nanni hee'noonni daafira kowiicho zoonete noo Sidaamu zoone hakkawaro nootenni noo gashshooti ledo hedeweelcho bilbilteennae hasaambe daammo gede assiteennae wirro kae daye Furra kolleejete akadamik diine ikke Yirgaalamete keeshshoommo. Sase dironna Wossanamino yanna diine ikke mitto diro na bocu geeshsha, almost mitto diro ma yaa dandeemmo, taqwaamete mikittil daayirektera ikke Furra Lophote Maamarira loosoommo. Hakkii sae layinkita hakko hereeti layinki digire dagate gashshootinni public administration yinayitenni Shawwa mare kaentinni loosoommo. Furra hereeti loosoommohu. Loosummo gedensaa ise gudummuti agure Hawaasi Yuniversitera eoommo, fajjishiishirella eoommo, agure nafa deoommona. Hawaasi Yuniversitera e''e Yirgaalamete boode yanna loose agure Wondo Gennete haroommo. Wondo Gennetete managing director ikke 2 diro loosoommo wo'ma. Hakkiichinni soorrire Xeena Sayinse Kolleeje woyim kawa hospitaale yuniversiteta daye kaentinni 2 diro hakkiicho loosoommo. Astedaaderna bizinesi limaat daayirekteranna mannu jiro halaafe ikke xa noommo deerrinni Hawaasi Yuniversitera pirezidaantete borro mine sooreessa ikkeeti loosayi noommohu. Rosohono alba yawo xeena fayyimmate looso roso rosoommo daafira sanamihano loosoommo daafira xaano wirro hakkira hige kaentinni hakkaannino layinki digire public administration, public health yinayte woy dagoomu fayyimma yinayi Sidaamu afiinnina hattenne roso rose xaa yannara looso loosayi noommo. Konni deerrinniiti noommohu anno እንግዲህ xaphoomunni konne lawaho. Dancha seeda doogooti. Lowo geya. Kayisoottotuna miteekke techoonke hasaawu haja widira hingeemmo woyte tenne sayise dayitto loosu doogga gobbaanni xaa yannara mitto mixo amadde millissayi nootto. Tenne aana maxaafano borreessoottona. Ilamanna giwa giwanshiisha. Coyinke gedera roore yanna Sidaamu afii qaalla horonsi'nanni woyte mite mite qaallara xaaddo tiro woy acha turgumi yineemmota afate mitii'minanni hajubbano noona. Yaw xilaacha yineemmo woyte mitu giwateno yaanno, mitu hinaasa, mitu giddo giwa, mitu babbaxxewo tiro heedhara dandiitanno. Yannate geya ninke giwa yaannohunni woy atino injaannoheni riqibbe horonsira dandaattona. Ilamanna gibbo giwanshiisha yaanno kaimu hedo adhe xaa yanna loosu giddo noottona. Miteekke ilamanna gibbo giwanshiishayiwa marreemmona isi giwate yaannohura tiro hiittoonni hara dandiino? Tini Amaaru afiinni ትውልድና ጥላቻን የማጣላት ዘመቻ yineeti hananfoommohu woyim ilamatenna ilamanna gibbo mimmito giwa mimmito giwa mereeroho xaadde ka'entinni gamba yite noota tenne badate waannu badate gaadooti. Ilamatewiichi. Ilamatewiichinni tenne badate gaadooti. Mimmito gimbeemmota mimmito giwa badate gaadooti waannunni xawisate. Tini ilamate mereero nooti mimmito gimbayi giwa hiittoote yiniha ikkiro hakkiinni hananfe ka'nummoha ikkiro mitte ilama woy mitto mancho kalaqamisi ilamasinni kainohunni, garesii kainohunni, boososii kainohunni, afiisii kainohunni, amma'nosii kainohunni woyim poletikuyi noosi laooshshinninna uurrinshayi kainohunni bande ka'neentinni gimbe dagate giddo shollawo woyim ba''awo woyim ደግሞ mishamawo woyim ayirrinyu dirrawo assine shotinse la'neemmo laooshshe konneeti ilamate giddo mimmito giwate yineemmo waannaho kayinseemmoti. Tini tenne yannara gobbankera la'nummoha ikkiro lowo geeshsha hala'le dagate giddo manchu beetti manchimmasinni agure kaentinni sholle hee'rawo gede assinanni. Manchu beetti Maganu kalaqamaatina. Wirrine la'nummoha ikkiro Qullaawu Maxaafi Maganu qaalino manchu beetti Maganu anganni kalaqamino. Hatto yawo qaaluno la'nummoro suudisinni kalaqamino, angasi kalaqamino. Bushsha haare kaentinni uffeella foolesi woriyo Maganu. Manna kalaqi woyite Maganu babbade dikalaqino. Ati kolishsho bushshaati, ati waajjo bushshaati, ati shiimaho, ati jawaho yee kaentinni manna deerrisi bade dikalaqino. Ilamasi bade dikalaqino. Manna dagasi bade dikalaqino. Manna amma'nosi bade dikalaqino Maganu. Manna poletiku woyim ደግሞ hedanno hedonni bade kaentinni ati konne hedi ati konneeti yee kaentinni Maganu dikalaqino. Tenne mitte laooshshinni la'nummoro hakku Maganu kalaqino kalaqimi xa noo yanna la'nummoha ikkiro babbaxxe no, billaalle noo yannaati. Hattenne rumushsho hattenne hundano agurre sa'ne ka'neentinni mannu agure kaeentinni mimmito babbaxxanni mimmito hunanni ajishanni shotisanni xonanni shollishanni shaanni manchu beetti Maganu kalaqami angasi kalaqamino ayirrinyu beettootina hakkoye mayimma ayirrinye hakkoye hunayi dayino yanna ikkiteyote qaangeemmote anfeemmote anfoommote xaano. Layinkihunni la'nummoha ikkiro hakkoye maxaafi giddono la'nummoha ikkiro Maganu foolesiiti manchu giddo worino. Maganu foolesi wori woyite ateranna anera bade diworino. Gare bade diworino. Fiixa bade diworino. Afoo bade diworino. Sircho bade diworino. Mitto foolesilla worino Maganu. Wole giddo hakkoye gari la'attoha ikkiro kuni Maganu mitto asse kaentinni worino foolinna manchi xa hee'noommo yanna la'nummoha ikkiro billaalle no, babbaxxe no. Mayinni babbaxxeyo yiniha ikkiro manchu manchimmasi nafa agure kaentinni ba'aho deerra iille ka'nenti babbaxxe nooti la'neemmote. Garetenni babbaxxeyo, sirchuyi babbaxxeyo, sircho yinaya tirre ka'neentinni billaallinse manna faffance ka'neentinni babbandayi hee'noonni dirooti. Afuunni babbandayi hee'noonni dirooti. Konni kainohunni ilamate giddo mayi kalaqamino? Qarru kalaqamino. Mimmito giwa kalaqantino. Mimmito giwama kalaqantino. Mimmitu mereero la'neemmo laooshshi shotinsenna ayirrinse la'neemmo laooshshi ikkino. Kaffinna ziqqi assine la'neemmo ayirrinye ikkino. Hakkoye Maganu harunsano hunnoommo, manchimmano hunnoommo. Sayinseno yitawo gede ikkiro manchu beetti manchoholla, wole kalaqama dikkino. Wolu gotunninna wole saadatennino wolu kalaqama baxxinohu manchu beetti manchoho. ስለዚህ mancho ikke kalaqamino kalaqo hiissinoommo babbande hunnoommo daafira tini mannu giddo ma kalaqqino gibbo kalaqqino. Ani jawaataho, ani aliidiho, ani rooriidiho yaannohu fenjeejje hee'raho gede assite. Kuni kayinni woriidihano shotise la'awo assite, woriidihano kadawo assite, woriidihano ishinchu gede assawo assite keeshshiteyo qarraati kuni. Layinkihano la'nummoha ikkiro kuni woroo noohuno ani woriidiho yee kaentinni samme hee'raho ikkikkinni komaancho ikke suume ga'mira hee'raho ikkiyo yannaati. Xiimbo yee xiiwo kiidhanni suume ga'mira hee'raho. Hakkuyinni kainohunni mereeroho mittimma ba'eyo. Hakkuyinni kainohunni mereeroho baxillu ba'eyo. Hakkuyinni kainohunni mereeroho keeraanchimma ba'eyo. Ingidihi keeraanchimma hoogguro baxillu mereeroho hoogiro mittimma diheedhawo. Mittimma hooggiro mittee loosira diheedhawo, mittee miinjira diheedhawo, mitteenni ita aga diheedhawo, mitteenni jiroo'ma diheedhawo. Qarru mereeroho heerawo. Kuni qarri ninke hee'neenna ninke hee'noommo diro sufayi sufayi daye kaentinni kowira iillino. Konne hiissa hasiissawonke yitawo uminni kaeeti xa lame diro saeyo tini hedo hedante ka'eentinni keeshshituna lamu diri giddo dhuki'ya fajji geeshsha wolootu ane ledo noo jaalla'ya ledo sumuu yee gobbate deerrinni loonsayiti keeshshinoommo. Konninni kainohunniiti layinki maxaafaati tenne sa'u saaminte qidaamete barra maassiinsoommohu. Umi maxaafano lexilacha boota yellen tenne gibbote darga uyinoonke yitawo uminni maassiisoommo. Amma'note jira qole lowo xiiwaminoha. Layinkihunni xilacha senselet yinanni tenne daga usurte ka'entinni maqqaallitino qarra konne tira hasiissawo yitawo uminni dagate iillinshoommona harinshonke tenne labbawo. Kuni xa mannu mereero noo gibbonna giwansho yineemmotino konne lawawo. Wonayittonte gede ilamanna daga booreessayi noo giddo mittu korkaatiweelo mannu manna giwatena tenne giwanshiishateeti mixote gede assine ka'inohuna ilamanna giwa giwanshiisha yitawo tiro la'noonni wona xaphi assite kayisootto gimbe abbitawo hajubba ledo amadamina isi hakkira marankera albaanni kayinni wona kayammatera kayisootto dagate giddo tini mimmito giwa abbitayi noo Mitiimmubbanna mite mite sammine kayinso tini giwa hala'litayi daggu kiiro ilamano hiiqqitayi hadhawo, tini giwa abbitawo qarrubba. Gara tini mimmito giwa mitte haruminni kaeemmohena, mimmito giwate yinanni woyte ka'awoti kaooshshu manchu ayimiro giddooti kalaqamahu. Mittu manchi ayimiro giddo kalaqame ingidihi babbaxxewo korkaati hee'rawo kalaqamatena, hakkii sae ilame dagate giddo lophawo. Daga mimmito gibbawo ikkawo. Wona mittu manchi kae kaeentinni ilame kaeentinni sufaminohu dagate giddora eawo, daga mimmito gibbawo ikkawo. Dagate giddo mare hiikkawo lawe kuni xa xilaachaho yineemmohu lophawo. Xuncha yiferexximaal yinanni dhuka abbawo. Xilaachu woyi mimmito giwa mare kaeentinni dhuka abbiro abbaahu waannu gumisi hunate, mimmito hunate. Hatti yaa mayyaate? Nibirateno ikkiro diigate, mannano ikkiro gawajjate, mimmito shaate, mimmito ganamate, mimmito hiqqaqqate, manchu manchu beetto hune kaentinni ba''ate. Tini tenne xa mimmito giwate na xilaachu wuxxeeteeti yine ka'neenti hendeemmohu. Gobbankera xa la'nummo deerriha ikkiro deerrinni kuni xilaachu xa hiikkiyo lawi'ne dhuka kalaqirino. Xa jawaatino, dagate giddo jawaatino. Hakkii sainohunni ilama mimmito gibbawota ikkitino. Mimmito giwa calla ikkikkinni mimmito shitawota ikkitino, mimmito gantawota ikkitino, mimmito gawajjitawota ikkitino. Kuni xilaachi dagate giddo hee'riha ikkiro mimmito gawajja heedhanno. Illete la'neemmohuno tenneeti. Ayirrinyu ba''anno. Roduu roduu ayirrisaakkiha ikkanno. Jawu beetto beettu anna ayirrisaakkiha ikkanno. Anna gananno ilama kalaqantino xa ninke daga giddo la'nummoha ikkiro. Ayirrinyu baino. Afoo afuu xaadaokki ilama ikkite ba'ino ninke. Kawajjama ba'ino. Ayirrinyu baino. Xonama no. Meya beetto diayirrinseemmo, rodoo diayirrinseemmo, anna diayirrinseemmo, amma'note anna diayirrinseemmo, gashshooteho wodhinoommoha albisaancho diayirrinseemmo. Ayirrinyu baino. Ikkeho tini dagate giddo mayi kalaqameennaati? Kuni wona yeemmohehu xilaachu dagate giddo kalaqameennaati. Xilaachu kalaqameennaati. Hakkii sainohunni hiikkeho manchu beetto ninke xa koye mulenke la'noommona manchu beetto haqqu aana dugunuunsine suntayi geeshshawe ikkinoyi. Hakkeeshsha xilaachu ninke giddo bati'rino. Giwate kainohunni. Amma'note geerchi, qeesichu woyim paasterchu beetekiristaanetenni wongeela sabbake woyim halaale coyi're fulanni nooha kinna kinnate ganne shinayi hee'noonni yanna giddo hee'noommo. Sheekichu masgiidu giddo fule ganamanni reyanni noo yanna giddo hee'noommo. Meyaa beetto gawajjante meyaa beetto qarraho ubbanni noo yanna giddo hee'noommo. Kowiicho mulenke la'nummoro amma'nose kainohunni honsu diri qaaqqo godowii noota honse diro honse agana godobbe noo godowii noo meyaa mancho ati kiristaanahona kiristaana dilatta yite ka'eentinni gorrinayi geeshsha ikkitino. Tini xilaachu wuxxeeteeti. Annisi albaanni qaaqqo daffarantino. Amasi albaanni, galtesi albaanni ama daffarantawo geya ikkitino. Muli yanna la'nummoha ikkiro xilaachu kuni lophayi lophayi ha're dagate giddo eena daga mimmituwa qasantawo. Qasammayi hee'noommo xa Itophiyu giddo la'nummoha ikkiro. Kuni Amaaraho, kuni Oromote, kuni Sidaamaho, kuni Tigirete yinanni qasammeemmohu tini xa gobbankera noo olanto olammeemmoti tini xilaachu wuxxeeteeti. Amaara ikkitino daafira shinayi ikkiro, Tigire ikkitino daafira gannayi ikkiro, Oromo ikkino daafira gawajjinayi ikkiro tini xilaachu wuxxeeteeti. Dagate giddo lophe kaeentinni dhuka kalaqire xuncha kalaqire manna gawajjayi no xilaachu. Sammine la'neemmo yanna dee'noommo xa ninke kuleemmo. Ilama sammite xa noo ilama sammite la'ayi no yanna deedhino. Gashshooteho sainu saihuno hashshu gashshooteho saoommona yee kaeentinni fooliishshi're gashshanno yannano dee'noommo. Babbaxxewo garinni yaachinshanna yaadaameessa mancho ikke gashshanno yanna hee'noommo. Geerchuno geerrimmasinni halaalunni coyi're kaeentinni halaale amade saino yanna dee'noommo. Mishamino yanna hee'noommo. Ajino yanna hee'noommo. Tini xilaachu wuxxeeteeti. Hakkii saeehunni ninke Sidaami giddo nafa wirine dangummoha ikkiro Sidaaminke nafa dagatenni gosatenni bibbidame billaalle daga kiidhe, xa Sidaamu daga calla dikiidhino. Bashsho anfoonni gede daga ati tadagaati ati tadagaati yee calla kiidha ikkikkinni xa Sidaamu hiikkayi no mine kiidhayi no. Mininni sae Sidaamu boosaallo kiidhayi no. Booso kiidhayi no geeshsha iilleyo Sidaamu. Hakkeeshshi geeshsha billaallinayi hee'noommo. Tini daganke giddo tini daganke giddo ninke yineemmo garinni ikkiro tini busha rumushshooti. Tini busha rumushshooti. Tini rumoteeti yineemmo ninke. Dagate giddo kalaqantino rumote rumushshooti yeemmo ani. Tenne xilaachaho yineemmo woyte Sidaamu afiinni seekke tirummoha ikkiro daganke giddo kalaqantino rumote rumushshooti kuni. Konne rumote rumushsho baalunkunni hoo yine ka'neentinni ka'ne huna hasiissawo. Huna hoongummoha ikkiro mereeroho baxillu deerawo, mittimma diheedhawo, keeraanchimma diheedhawo, loosira miinjira mixxa diheedhawo. Yarrella heedhawo, mimmito gudalla heedhawo. Kuni xilaachi woyim tini mimmito gimbeemmoti worrummoro sammine worrummoha ikkiro ilamatenni ilama taraawayi heeraworichooti. Kuni xa wona yuummonte gede rumote rumushshi kuni mimmito gimbeemmo rumote rumushshi worrummoha ikkiro taraawayi lophayi lophayi harawo. Tayinse tungeemmo shineemmo yinummoha ikkiro kayinni tayisa dandiineemmo. Tae harawo. Tae ba''awo. Kuni ta'aahu kayi mayinniiti yiniha ikkiro ta'aahu mite alba badhee sa'ino gawajjo heedhuha ikkiro gatone ke'nentinni aguratenni. Layinki maxaafa xaafoommohuno konne rumote rumushsho tenne daga usure ilama usure maqqaalinoha konne tayinse murre ka'neentinni sa'a hasiissawo yitanno uminniiti. Hakkoye tayinse albiha saona gatona yine mereeroho baxille, mereeroho keeraanchimma, mittimmanke harisi'ne albira qolle qaafa hoongummoha ikkiro ilamate giddo maqqaallo kalanqayi hee'noommo. Ilamate giddo kuni rumote rumushshi taraawayi taraawayi xa hee'noommo deerra iillino. Wona yummo gede xa hee'noommo deerri mimmito gunda hee'noommo xa. Kuni rumote rumushshi lophayi lophayi hariha ikkiro mimmito guda heedhawo. Ani xa waajjeemmohu maati lawe konni ka'a sa'nummoha ikkiro daggawo ilamano ikko ninkeno hiitto ikkine hee'neemmo. Mikinaatu gunda hee'noommo mimmito. Ani ate shaanni noommo, ate ani ani rodoo'ya shaanni noommo, meyatano ikkiro labbaaha ikkino shaanni noommo, isi ane shitayi no. Mimmito gunde ka'nenti ba'nayi hee'noommo. Kuni xilaachaho yineemmo woyte xilaachu umihunni togo yineemmo yaatto no mitte. Xilaachu yaa umoho usudhinoonni bombaati yinanni. Umoho bomba usudhineenna koye umoho dhoohiro ani umoho usudhe kaeentinni ate giweemmo ikkiro umoho usudhummoro ane calla ate calla dishawo bombu ayeno shawo aneno shaanno. Hakkuyiraati በራስ ላይ እንደተጠመደ ቦምብ ነው ይናይ ጥላችሁ ሄራ ያ ወይም ደግሞ ኩኒ ሚሚቶ ግባ ወይም ሩሞተ ሩሙሽ የሞሁ ወናንኩ ካይሰ የሞሁ ሄራ ጊዶ ያ ማያተ አጥፍቶ መጥፋት ነው። ሁኔ በአተ ያተ ያት ያተ ኮይ ዳፍረ ኢላማ ሄክታይ ነው ኮኒ gedensaanni mimmito hunte ba'awo hunte insano ba'awo. ስለዚህ hunne ba'nammonkunni mereeronke baxille keeraanchimma danchummanna mittimma wodhine ka'neentinni gatona yine albiidiha heera hasiissawonke yitawo umooti noohu. Danchare kayisootuna miteekke hasaawanke kaajjishe harate geeshshira tini gimbe woy xilaacha kaajjishshawo hajubba giddo haammaturi heera dandaanno korkaatu gede kullayirena wona Sidaami gede noore mito mitore kayisootu. Bashsho la'nikka ikkiro Sidaamu gare ku'le deerawo Sidaamu sidaamimmate ammaneeti yaw seeda yanna heerawona xaano ikkiro haammatu Sidaami gare babbade heerawo yitawo ammano dinonke ninkerano kayinni hattoo hedo haadhe tareessa hasidhawo haammatu manni haammata bissa heedhara dandiitanno. Miteekke hundi adhine dangoommo ha'nura budi yineemmori shoshshogga konnira korkaata ikkitawo yine kula dandiinanni? እንግዲህ tini xilaachaho ወይም ደግሞ tini mimmito giwa ajishe la'a shotisa ወይም ደግሞ ani yummonte gede rumote rumushshi kuni mamooteeti hanafihu gobbate aana yiniha ikkiro Xaphoomunni la'neemmo gobbate deerrinni Itophiyu giddo kuni rumushshi kalaqaminohu xa dikkino. Bire hundanni kuni rumushshi rumuxxayi rumuxxayi dayino. Itophiyu taarike giddo la'nummoha ikkiro Itophiyu daga alba shoyilloo diro galtino Agaboosi yinanni dhudhuufinnina hakkawaro hiissinanni shiima boosooti woyim shiima gareeti yinanni gare giddonni seemo beetto ha'nanni marre seemo beetto ha'ne massine ka'nenti diruyi dhudhuufa uyinanni saadase ha'nanni massine uyinanni miinjireyoha miinjasi ha'nanni massine uyinanni tini gawajjama no alba no zemene Izaanao yinanni nugussa warono mannu beetto babbande ka'neentinni gawajjinanni sa'noyeti taarikete la'neemmo. Dhaggetenni la'nummoha ikkiro Minilikioo yannarano manna fushshine indoom Izaanao yannara manna dikkote fushshine hirranni. Hakkawaro hirranni woyte koye xa Shaanqillaho yinanni manna fushshine ka'neentinni siiwo goowaho worre dikkote hirranni sa'noyiti no. Minilikioo yannarano laittoha ikkiro manna ciisanyahonna xa Minilikioo Haile Sillaaseoo yannarano la'nummoha ikkiro manna loosiisi'nay, gulbata bazabbanzay, gannay, shinay, loosewo guma uyinikkinni ajinshe la'nay, gawajjinay sa'noyti taarikete la'neemmoha ikkiro. Shiqqinay shiqqinay dangummoha ikkiro muli yanna kawa kuni xa manna mimmito giwanna xilaachu hiikkiyo lawihe Higgaawe uqinna afi're mayimma afi're kaeentinni umisi dambe ikkino, siraate ikkino, higge ikkino. Konni garinniiti loosamay keeshshinohu. Mittu qarri tenneeti. Dagate giddo hiissinoyi lawihe uqinna uyinoyi. Tenne mimmito giwa, babbaxxa, bada, billaalla uqinna uyinoyi. Tini umisinni daganka giddo maricho kalaqqayi dagginote? Raqqo kalaqqayi, qarra kalaqqayi dagginote tini. Layinkita, tenne haadhe iima gante woowaxxe buddeena ittawori kalaqantino yannate tekinolooje ledo amadante. Beteley beteley xa koye sooshaal miidiyaho yineemmo feesibuukete haadhe koye telegiraameo yineemmorira haadhe ka'eentini iima gante ofolte muuraanete yineemmoreeti egennaammaho yineemmori dagate dancha guma abbitawo horo abbitawo yine ka'neenti hendeemmo manni hiikkitino ofolte ka'eentini kompiiterensara mannu footo dugunuunsite tugganni ilama babbaddanni sircho babbaddanni insa buddeena ittawo ofolte kuni kayi beebbaataamu beebbate reyawo dagankera tenne kaphu duduwo dudubbayi nookkire duduwo dudubbayi ilamate giddo nookkire ilama giwantannohu mayinniiti mite qarru kalaqamanna anfoonni qarrinni illete la'nanni hee'noommo qarrinni ka'ne ka'neentinni wona yuummo gawajjama daggaa woyte hiikkina hee'noommo komaancho ikkinoommo daafira giddonkera qurto noo daafira giirammayi gibammeemmo. Mite anfoommokki tenniiti. Anfoommokki duduwinni gibammeemmo. Xa ninke giddo lowo geeshsha hala'le Sidaamu giddo dagate giddo Itophiyu giddo qarra gananni noohu maati yiniha ikkiro kaphu duduwooti. Assinokkiha assino yinanni, hosinokkiwa hosino yinanni, marinokkiha marino yinanni, isi tenne gareeti yinanni, isi tenne gamba yine xa tinnanni buna angummorono ewelinna eweli xaadde ka'eentinni buna aggu yine ka'neentinni haa'ne iima gannanni. Buna aga qarra di''ikkitino. Ofolle hasaawa roduuwimmatella. Hakkura mayinayi mito woyite ani xa dhaggeeffateemmo mito woyite kayinsayirina ewelinna eweli tenne gosa ikkitino daafira gosa addaraajja'une buna ofolte aggino daafira kuni duduwi gobba wo'ma hakku duduwi mare kaentini wolewa iilla tini gobbate giddo hikkitayi kalaqqino hiinxa kalaqqayi daggino faffaco kalaqqayi daggino gobbate giddo kalaqantayi xaa geeshsha iillite ka'eentinni qarra kalaqqayi nooti tenneeti. Lame dhaggete hedo no. Xaa geeshsha rumote rumushsho ikkite daganke billaallissayi nooti seekkine buuxa hasiissaanketi umiti ani jawaataho wona yuummo'nente gede ani bayiraho ane gosa bayirate ane sirchi albiidiho ane aneetilla dhagge afi'roommohu aneetilla dhagge looseemmohu yinanniti jabdanyinneti simmeete giddo kalaqqawo ikkiro adaganya astesasebeeti. Tini jabdanyinneti astesaaseb yineemmoti. Tenne ninke adenzaaj astesaaseb yineemmo dagate giddo xa qarra kalaqqayi nooti. Hakkuyiraati baqa mayira kisun kinsinke, mayira coyi'ninke, Mayira togo assininke yitawo ilama kalaqantino hattenne sirchinni la'neemmo gara ikkiro. Layinki ilamano ninke shotinse la'ne, ninke ajinshe la'ne, ninke qarra ganninke, bandinke, babbandinke yinanni umose ajishshe la'awo ilama kalaqantino. Hatti kalaqan ilama komaancho ikkitino. Tenne aliiditenna woriidite ilama yineemmo ilama giddo may kalaqami? Mimmitu ledo kipho kalaqantawo ikkitu, giwa kalaqantawo ikkitu, baxillu bai mereero. Olamma hee'noommo konniraati. Diwoleeti qarru by the way. Isi xaati xiqimete qarri, poletiku qarri ምናምን yineemmo hee'rawona waannu qarri gobbankera mittimma hoogate qarraati xa dagate giddo kalaqamay no. Wirine Sidaamu giddo no dango. Sidaamu budi. Sidaamu giddo Sidaamu halaale coyi'niha ikkiro roore anga hanqafaanchote. Roore anga Sidaamu afi'rino budi Sidaamu giddo dhaggete budeeti yine maxaafi'ya giddo xawisoommona mittu dhaggete budi shaafeetate. Sidaamu shaafeeta shaafeeta itawo Sidaamu dirunni jajjabba ayirrinye ayirrisiraa woyite Sidaamu shaafeeta itaano shaafeeta itaa woyite Sidaamu geerchuno jawuno shiimuno meyaahuno labbaahuno sirchonna mine booso badikkinni gamba yee kaeentinni shaafeetate anga masse diruyi diro sayisittonkeho yee kalaqa kaaliiqa galate kaeeti itawo. Mittimma xawissawo. Baxillunni itawo. Hakko wona nafa babbaxxinoha ikkiro Sidaamu dhaggete budi hiittooti? Anga masse kaeentinni shaafeeta, shaafeeta ayirrado sagaleeti. Sidaamaho umi sagaleeti. Maxaafi'ya giddo dhaggete sagalla yine dhaggete budeeti yee kaeentinni borreessoommo giddo mittu shaafeetatena shaafeeta itaa woyite mereeroho baxillesi xawisirawo. Mereeroho mittimmasi xawisirawo. Mereeroho shiimano jawano ayirrishe taalloonye xawisawo. Sidaamu dhaggete bude afi'rino Sidaamaati kuni. Ani duucha woyite laeemmona koye itaa woyite sircho dibadawo. Koye itaa woyite meyaa labbaaha diyawo. Koye itaa woyite shiimaho jawaho diyawo. Baalunku mare kaeentinni kalaqa kaaliiqa galate afooho haare wodhawo. Taalloonye xawishsha afi'rino Sidaamu. Kuni balchoomu noosi Sidaamaho badhee la'nummoha ikkiro. Mite mite dhagge ledo amadisiise garete billaalla heedheennanni hatteeno gedensaanni xawisa kayiseemmo. Garete billaalla alba Sidaamaho rumo ikkite busha rumushsho ikkite daggewoti mite anfoyi dhaggenni mite anfoyikki dhaggenni duduwunni daggewoti ilama babbaddayi keeshshitewoti rosichu no. Beteley koye xa alichaame akkawaawera roore anga worichaame akkawaawera roore anga hattoori hattoori milli yaannona hattino hatti heedheennanni kayinni togoorira daanno woyte Sidaamu mitto. Konne Sidaama xa hiissiteyonke xaa yannara hiikkinoommo hakku balchoomi mittimma tini mittee ita mitteenni aga mitteenni kalaqa kaaliiqa galaxxa xa gattiyo. Sidaamu hulluuqa hulluuqaho. Sidaamu budisinni dhaggete budinni. Sidaamu hulluuqa hulluuqaho woyte dirunni diro sayisitto annu albaalla fulaho ikkinnina baalunku mittee fulaho. Sidaamu hulluuqa hulluuqaho hulluuqaho woyte manchu beetto agurina saada nafa dibadaho. Saada nafa hulluuqqaho. Diro sa'aho yaate hatti dhagge Sidaamuyiti. Kuni kayi balchoomi kuni budi Sidaamuyihu hiikkayi dayino xa hee'nummo deerriha ikkiro ba''ay Billaallay, ajay, ilama mimmituha giwantay, boosotenni minuyi banday, xa mayinay hee'noommo? Ati Haweeli gosa ikkittoro Haweeli gosaati yinay, ati Hadiichu gosa ikkittoro Hadiichu gosaati yinay, ati Qeweena ikkittoro Qeweenaho yine gannay, ati ko Sidaamu giddo noo gare giddo hakko massine xallinanna mannu hiikkayi hariyaho xa garete billaallay hariyo. Hatti balchoomi hakku danchummi annuwanketi danchummi ba''ay dayino. Tenne assayi noohu maati yine giddo la'nummoha ikkiro mereeroho kalaqamayi kalaqamayi lophayi lophayi dayinohu kuni rumote rumushshooti woyim ደግሞ mimmito giwate yitawoti nooe. Kuni budinke xa ajayi dayino. Wona yoommo'nente gede Sidaamu halaale afi'rino. Sidaamu giddo konni maxaafi'ya giddo borreessoommo ri giddo la''a dandiinanni. Gobbate dagate kalqete dancha bude assi'ne ka'neentinni horoonsira hasiissaonke yitawo halaalinniiti kowiicho borreessoommohuna mitte Sidaamu dhaggete bude baahilaawe isseetenke yine ka'neentinni hede hendeemmoti halaaleho. Halaale afi'rino Sidaamu. Sidaamu dikaphaho. Sidaamu manna halaaliweelcho di''iillawo. Sidaamu halaaliweelcho duduwinni diharawo. Halaale agadhawo. Mitte dhaggete gede kayisa hasi'reemmoti Sidaamu kaphunni nafa manna gawajjinoha ikkiro qoraho. Qoreenna ammana giwiha ikkiro maahoyye beetto'ya alba'ya sai yawo. Sidaanchu geerchi alba'ya sai yaa mayyaate? Halaale afi'rino yaate. Gaarisi gaacheenni Sidaamuyihu halaale afi'rino. Amma'note xa yannate amma'nonni nafa ee kaeentinni maga'nano hoogiha ikkiro kayi Magano afino daafira mayyawo kalaqa kaaliiqa yawo kolishshu Magani yawo. Hakku kolishshu Magani kalaqi kaaliiqi afino afawona yawo. Hakku afawo daafira hakkuyi albaanni geerchu albaanni hakkoye halaale afi'rino yine ka'neentinni hendayi daafira hakkuyi albaanni sammine ka'neenti disa'nay. Hakkuyira geerchu mayyawo alba'yaa sai beetto'ya. Halaale coyi'rootto? Ee. Halaaleho? Ee. Maahoyye hanni sai alba'yaa yawo. Geerchu albaanni disa'nay. Mayira disa'nay? Gaarisi gaacheenisi halaalisi noo daafira. Xa ma deerri hee'noommo laa yitiniha ikkiro hattee baalunku anfoommo deerraati. Tini gattayi daggiyo ba'ayi daggiyonke. Sarxo giwawo Sidaamu. Manna sarxinayita giwawo. Sarxo heedhuro Sidaamu hattee sarxora wodhawo halaali no. Sidaamu affino afi'rino. Bude sase shoole xaafoommo kowiichona mannu afi'riro nabbawa dandaanno. Wolehono suffara hasi'roommo daafiraati konni garinni borreessoommohuna Sidaamu dhaggena tini Sidaamu budisi, seerisi, balchoomisi xa hee'noommo ilama giddo noo yaa mimmituyiwa gamba yaa, mimmituyiwa hagiidha, mimmituyiwa ita, halaale agadha noo yaa yiniha ikkiro ajjayi daggino ilamate giddo. Hakkuyinni kalaqaminohu kainohunni Sidaamu billaallayi dayino. Tenne agadha hasiissanno. Isi maati yine ka'neentinnino ma'la hasiissanno. Ani konni calla ikkikkinni mite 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 koye xa afe taarikete yineemmotenni duduwunni daggino manna babbandayi babbadooshshi Sidaamu giddo hinxa kalaqayi kai garete hinxa kalaqayi keeraancho gosaati. Xa Sidaamu giddono ikko gobbate giddo mitte sayinseteno maxaafa qudduuseteno la'nummoha ikkiro amma'note garinni Quraanuno ikko amma'note garinni la'nummoha ikkiro rodookki giwattora Maganu qaali difajjawo. Maganu qaali togo yawo. Rodoosi giwanno umisinni lubbo shinoho yawo. Dhaggete. Itophiyu giddo debuubira hee'noommo Sidaamu giddo settayina lamala persente amma'note mannaati kiristaanaho. Kiristaanaho. Roore anga Sidaamu 100% amma'note lane hendeemmo. Budu amma'no noo daafira baalunku amma'notella. Hakku kalaqa kaaliiqa ammanawo Sidaamu. Amma'nonke mayitawo? Maxaafa Quddusete giddo la'nummoha ikkiro rodoosi giwannohu umisinni lubbo shinoho yawo. Amma'note la'nummoha ikkiro kiristaanu widoonni. Mulekki nooha rodoo afoottokkihu iima ane noommoha hiikko afatto yawo Maganu. Tini lowo geeshsha kabbaaderichooti. Isi mamaa higge daggunkero afa hasiissanno. Wirrine ka'neentinni mimmito gimbeemmoti. Isiliminnu haymaanoote giddo la'nummoha ikkiro, isiliminnu haymaanoote hakko maxaafi'ya giddono borreessoommona Quraanu togo yawo Suretul Baqara minay maxaafira Arawinyunni waqulu linnaasi husna ila yaanno. Waqulu linnaasi husna ila yaa mayyaate? Rodiikkira coyi'ratto woyite nafa afoo sa''attokki gede seekkite qorophite coyi'ri yawo. Mul afoo nafa sa''attokki gede Quraanu yawo. Kiristinnu haymaanooteno Maxaafu Quduuse difajjitanno rodoo gimbeemmora. Isiliminnu haymaanoote giddo la'nummoha ikkiro rodoo gimbammora isiliminnu haymaanoote difajjitanno. Busha rumushshooti yitanno, rodookkira coyidhooti yitanno. Coyi'ratto woyite nafa afookki seekkite qorophite coyi'ri yitanno. Mikiyatu rodiikki qirri yaannohekki gede yaate. Wakkulu linnaasi hossana ila yaa arabinyunni rodiikki afuunni coyi'raa woyite nafa afoo coyi'ratto woyite nafa seekkite agadhite coyi'ri yaate. Budu amma'no nafa Sidaamitete la'nummoha ikkiro Sidaamu sarxo giwahona kalaqe kaaliiqi afawo halaale afi'riho albaadi sa''atto halaale amadawo daafirana tinise mimmito gimbeemmoti rumote rumushshi kuni mamii dayinke yinayita ma'la nafa hasiissa Sidaamu ani gedensaa sokka sayiseemmo tenne aana ledena tini daganke giddo hiikkitayi hadhe xa lophitayi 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 hadhe xa mimmito gimbeemmo ikkite mimmito giwatenni sa'ne ka'neentinni mimmito shineemmo gede ikkine mimmito shaatenni sa'ne ka'ne ganne gawajjine hiqqaqqine afi'riyo miinja billaallinse doogote tungeemmo gede ikkite ilama ikkiteyo xa diko'o calla ikkinni ko'o xarete calla ikkikkinni koyinninni mimmito geeshshitayi hadhawo mimmito shitayi hadhawo. Ofollinayiwa qarramme ha'no ha'neemmo yannaati. Tenne sa'nummoha ikkiro albankee noorichi adagaho, bushareeti. Konneeti gargadhinayi hee'noommohu. Gatisa hasiissawo yaate. Gatisa hasiissawo yitawote. Xuma coyeti. Ayirradda harunsaanonke harunsinanni hee'noonniti Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini hasaawu yannaati. Tenne yannanni kalaa Ayyele Addato Hawaasi Yuniversite pirezidaantete borro mini sooreessa koyinse ilamanna giwa giwanshiisha yitaa hajubba no babbaxxinore kayinse hasaambanni hee'noommo. Hasaawanke sunfeemmo woyte ane xa'mote gede ikkinoe xa kayissanno baala rooru manni yaa dandiine ammana no mannu batinyu cherchete mitu masgidaho mitu amma'no amma'nosi gari cherchete hosannaati la'neemmohu babbaxxewo suudi cherchuwate hosanna la'neemmona wona yaatto amma'note rosichino konne xilaacha woy giwate yineemmore gimbayi gariiti rosiisaahuna giwanna la'neemmohu kayi tenne halashshanna la'neemmohu hakko sawa mannaati. Almost kikkiso xaadu noo mannaati yaa dandiineemmo. Hakko hosawo cherchete noosanna la'neemmona. Mayiraati yine xawisa dandiinanni? Woyi yinayire dimacciishshehonso woyi macciishshe loosaano rosiisehonso maati yine kula dandiinanni ate laooshshi gari? Ane laooshshi lamu gariiti laeemmo. Mite eenni wona yiittonte gede anino kayisummonte gede roore anga settayina lamala anga kiristaanaho Sidaamu ilama. Itophiyu giddono la'nummoha ikkiro lowo anga roore anga kiristaanaho. Hakkii saehunni roore anganni isiliminnu hayimaanoote harunsanno mannaati. Budu giddo amma'no garinni hee'ranno mannaati. Sidaamuno ikko wole garanona. Kayinni kageeshshi baalu Itophiyu giddo roore anga honsayina honse anga la'nummoha ikkiro amma'note amadaminokki manni dino. Baalunku amma'neeholla. Tini wona yuummonte gede amma'nonke tini waannu rumushshi hundu mayyaanno yiniha ikkiro wona hunda kayisummonte gede Maganu kalaqi kalaqami garinniitilla yaanno. Amma'no Magano manna babbadde ka'entinni Dikalaqqi. dikalaqqi. Maganu kalaqi woyiteno wona yoommo'nena yoommohena manna angasi kalaqino. Ati shiima gareeti, ati jawa gareeti, bayira gareeti, ati hoffa gareeti yaanni Maganu dikalaqino. Taarikete la'nummoha ikkiro tenneetilla Maganu manchu beetti mittu sirchinni kalaqaminotaatilla kulaahu. Mancho baqqa sowu no yineemmo mannaatilla noo tenne baatto iima. Maganu kalaqi woyite ati mirxi zarete, ati dimirxi zarete yaanni dikalaqino Maganu. Baattote aanano la'nummoha ikkiro mirxi zarete yinanni zareno dino. Woyyaabbeyo gareeti yinannitino dino. Dino woyyaabbeyo gareeti. Amaarahono ikko Sidaamahono ikko Oromono Kafa Kambaatano ikkiro woyyaabbeyo gareeti tenneeti yineemmoti sayinseteno dino amma'noteno dino. Tini mereeroho kalaqantinonketi rumote rumushshooti yeemmoti tenneeti. Mereeroho kalaqantino. Qullaawu Maxaafino tenne dicoyi'ranno, Quraanuno tenne dicoyi'ranno, amma'note budu amma'nono tenne diharunsitanno. Tini mereeroho kalaqantinonke qarraati dagate giddo. Tenne usure saeemmoti tini tini woyyaawa gareeti, tini shiima quxurete babbadooshshi hee'rara dandaanno. Ilama meyaanna labbaaho yinayiri hee'rara dandaanno. Diru babbadooshshino jawaho shiimaho qaaqqoho yine ka'neentinni diru babbadooshshino hee'rara dandaanno. Ilamate babbadooshshi kayinni amma'nonke giddono heeshshonke giddo sayinseteno dino. Kayi amma'note giddo xa hiittooti isi hakkoye amma'note garinni ha'nanni hee'noommo Maganu qaali yaanno garinni Qullaawu Maxaafi Metsaaf Qidduuse yitanno garinnino Quraanu yaanno garinnino ha'nanni hee'noommo yiniha ikkiro diha'nanni hee'noommo. Mite ku'u kulaahu umisinninni tennenni usuramino. Ku'u kulaahu umisinni xaggete kuleemmo. Isi xa hakkoye kulaaho hanafa abbinanni gari isi hiittooho yitiha ikkiro gosatenniiti. Boosotenniiti. Koye Maganu minira qeese shoombanni woyiteno garetenni boosotenni. Tophiyu giddo la''atto woyite Maganu Qullaawu Maxaafinna Maganu qaalinni shokkitino hedonni garanniiti ha'nanni hee'noommo. Afoo bande ka'neentinni ani Addis Ababaho laoommo, koye agurina Addis Ababaho mitte beetekiristaane giddo Amaaru afiinni magansi'nanni, Amaaru addi magansi'ranno, Oromo addi magansidhanno. Mitto mine soodo Oromo magansidhuro hawarro Amaaru magansi'ranno. Maati isi kuni gobbate kalaqaminori? Afoo bande yaate afoo. Ani afuu lophora lowo geya daggafeemmo. Kawaanni Sidaamu addi magansirawo, kawaa Oromo addi magansidhawo, kawaanni Amaaru addi magansirawo ikkiro tini gobbate giddo kalaqantinonketi rumote. Maganaawitte doogo di''ikkitino. Isi badhengeno sheekkine fattashira hasiissaoti nooha lawe leellawoe tenne giddo. Beetekiristaanete worreemmohu qeesichu halaalunni Maganu halaalinniiti dayinohu isi hakku sabbakaahu. Wongeellaawichu halaaluyi dayino Maganu halaalinni. Sokka Maganu eennasi daga'yara soqqami yeennasi dayinohu. Sheekichu hakko wodhineemmohu dayinohu ditufooseteeti wodhineemmohu. Qeese maraxi'neemmo woyite, paastere maranxayi woyite, geerra beetekiristaane worrayi woyite digarete salfeeti qarru. Beetekiristaanete giddo tini qarri gobbanke giddo lowo geeshshaati noohu. Tini daganke giddo xaano noo hee'noommo qarrinni roore qarra abbitawote. Maqqaallu abbitawo qarraati. Daga tenne afa hasiissanno. Halaalunni soqqammayihu Maganoho no. Mitte kuni qarri no. Layinkita kuni kulaahuno konni maqqaallameho, kullayi mannino maqqaallameho. Halaale kule xawisse ka'neentinni dee'ni tini sorotena doogotena yee kaeentinni kulaahuno qarra afi'rinohu hakkoye kulloyeta adhe kaeentinni huwachishe Maganu dibaxawote yaanno mannino shiimaho. Ge Maganu dibaxawote yee kaeentinni halaaluyi haraahuno no. Shiima angaati. Gobbankera kayinni hatti ba'ino. Roduuwa, beetekiristaanete giddo ka'ne ka'neentinni gosate ganamma hee'noommo diro hee'noommo. Gosate babbandeenna beetekiristaane mitte qorqorro beeqqineemmo yite daggino daga no. Beetekiristaane diigge qorqorro hadiichu ilamara tenne, wolabichu ilamara tenne yinanna. Qeweenu tenne adho, marichi gosa, ebeleti gosa tini tenne adhito yinanna. Qorqorro gosate beeqqineemmo diro iilline hee'noommo xa. Tini gobbanke giddo noo kabbaade horonta hendeemmokki raqqooti. Usura kuni tidhama hasiissanno daganke giddo. Lame qeesicha mitte beetekiristaanera shoommoy ane afoommo. Mittu mitte gosaho, mitti mitti isi tenne gosanni mitto haa'nay, tenne gosanni mitto haa'nay. Hakko yaa mayyaate? Halaale kulleemmo Maganu halaale kulanno mancho umisenninni gosate doodhine wodhina hee'noommo. Huwanyootu gobbanke giddo daganke giddo ajayi harino. Isi kiristinna ronsoommo ninke. Bisu assi'noommo. Hasi'nummota ikkina hee'nenni dange ka'neentinni hasi'nummo gede kubbine fulleemmo. Hasi'nummota sabbanke fulleemmo. Koye gambaneemmo woyte, kubbinayi woyte, ilillinsayi woyte, raarrayi woyte, dhaggete. Iimi giira giggishshinoha lawa. Heeshshonke giddoo kayinni lakka'ne la'nayi woyte shiima mannaati. Kuni xilaachu giddonke wo'mino manni hee'noommo. Ani beetekiristaanete giddo gannaho gorri'nanna gannaho gorri'nanna isi gorrinoha qeesichaho xa mitte beetekiristaanera kuleemmo'nena wolawichu ilamanni qeesichu no, haadiichu ilamanni qeesichu no. Wolawichu gorreeha haadiichu ditaho, haadiichu gorreeha wolawichu ditaho. Isi kayi mamaati? Maganu mineeti. Maganu manna mitto asse kalaqe worino manni mineeti. Tini rumote daganke giddo. Xaa geeshsha ilama shite ka'eentinni hiiqqite ilama baqqitaawokki gede, daga albira fultaawokki gede, Maganu halaali qiqqishamanna Maganu halaali kadamanna beetekiristaanete giddo hee'noommo rumonke tenneeti mitte yeemmoti no. Lairano tidha hasiissanno. Maganu mine, Maganu manni angasi kalaqino, foolesi uffino, Kiristoosi reyinohuno baalankootilla. Mitto bade kaeentinni dileyino. Ati ewelichi gosaati, ati ewelichi digosa. Sidaamu giddo noo qarraati kulayi noommo. Isi gorriyoha diteemmo, ani gorroommoha isi ditawo. Tini rumote gobbate giddo. Sidaamuno afa hasiissawo, ilama afa hasiissawote. Tenneeti ninkera qambara kalaqqe, maqqaallo kalaqqeenna xaa geeshsha ilama albira hige fultaawokki gede ikkine hee'noommo. Itophiyu giddo noo hee'noommo deerra kuleemmo'ne seekkite macciishshi mitte hige. Itophiyu giddo mannu lophonni ninke macarrashaho. Alamete giddo settayina xibbenna settayina minaamine manninni Itophiyu daga lophotenni yinayi dagate lophonni yinayihu meto sawa zexenenya nen kemeto samayina minaamin meto sawa zexenenya yaa mayyaate badhiidi horonta macarrashaho yaate dilophinoommo ganaati alamete la'niha ikkiro. Rosinke deerre kuleemmo. Asi rosinke deerri alamete deerrinni ninke sase kifileeti baalunku. Kuni muuraanete, doktoraho, profeseraho, maasterete afi'reho, marichooti hatto baalunkunni timirtenke lopho deerri la'nummoha ikkiro sase kifileeti Itophiyu deerrinni. Sidaamu kay hiikko noolla yiittoha ikkiro hakko giddo ani hiikko nooro atinni afa dandaatto. Sidaamu gana macarrashaho hee'noommo. Macarrashaho. Anfoommori dino. Alame xa noo deerrinni lowo deerra hadhino. Horophilaana gilleha loosidhe kowiichi soodo fulte qurse marte Waashingitenira Ameerikaho itte dagge Addis Ababaho looso loosse hossanna Awuroppaho marte loosse hossanna ninke kowiicho kaameela nafa gari afi'noommokki doogo gariri noonkekkiri inteemmore gariri afi'noommokkiri oosichinke doogote galanni noori mi'neemmore minji'neemmori shiimu noori qaaqquullinke maqqaalame kowiicho beenzile xuuxanni ayimiro soorramanni noori insa amada hoongeenna mimmituyiwa giwamme ilama babbande daga babbande fiixa babbande usuramme ka'neentinni buximate hattee qarri qambari giddo hee'noommo mannaati. Tenne wirri la hasiissanno. Itophiyu yoommo Itophiyu disidaamaho yaanno Itophiyu alametenni istaandaarde la'nummoha ikkiro ሶስተኛ ክፍል ነው። sase kifileeti. Sidaamu mageeshshi tamaariho? Hakko anni hoommo yuniversitete wossanammoommo manni alee hee'noommo ikkinina tonne persentetiive ikkineemmo hafenella cancineemmo gambene. Shiima mannaati muuraanete yineenna noo manni. Woroo noonkeri mulla mannaati hee'noommori. Lopha hasiissaonke, loosira hasiissaonke. Baattonke danchate, shaqqadote. Loosi'noonnire fushshidhaa guma afidhino baattooti. Baattonkera madaabbara diworrayi baattooti. Tini baatto afi'noommo baatto loosi'ne lopha hasiissannanke mittimmanke amande albiranke qaafa hasiissannanke Magano hakkoye kalaqa kaaliiqa kolishsho waajjine albiranke hara hasiissannanke kowiicho dagantenni sircho babbande ilama babbande ninke kowiicho mimmituwa sakaalamme umbe ka'neentinni gongo'mine ba'neemmo woyte lowo geya qarraho. Amma'note mannino tenne afa hasiissanno. ስለዚህ amma'notenni harawo mannino qaru no. Massagaanonkeno tenne afa hasiissanno. Aninke massagaanote mito mito soodo macciishshineemmori waajjishaworeeti. Coyi'nanni la'neemmo xawoona macciishshineemmori waajjishaworeeti. Kowiicho albaanni tenne daganke massange ka'neentinni fushshine dagate ledo alamete ledo taashshineemmo. Maganu kaayyo uyinonke qoqqowo afi'noommo danchu gari hee'noommo. Hee'noommo manni lophine ka'neentinni woyyaambe jirotenni miinjunni egennotenni danchu deerri eelline alamete marre ka'ne heewisammeemmo darga iillisha hasiissanno massagaanonke manni. Tennera albisaano assine wodhinoommo. Ninkeno ayirrinse ka'neentinni tenne doogo massaginkene ka'neentinni irkisa hasiissanno. Badhee hee'noommori. Albaa dayinohano sirchuyi bandayi. Isi jawaatano ikko ayino ikko isi tegareeti tegosaati teboosooti yinanni. Kawa kawa dayihuno hattee boososi goshooshiranno. Qarrusooti. Koye dayihuno hiikkawo boososi goshooshiranno. Sidaamimmate iyyitinni daga la'e kaeentinni albira qole massaga hasiissanno. Tini qarri mereeronkeeti kalaqamayi noohu. Konne qarra tidha hasiissanno ninke halaale coyi'niha ikkiro. Ilama tidha hasiissanno. Wedelluno tidha hasiissanno. Wedellu ninke sammine ka'neentinni anfummore cancihu ledo cancina hoo yiino ledo hoo yinanni giddonke kalaqantino busha qursho adhine ka'neentinni daganke billaallinsayi hara ninkera mayi tirfe noonke? Inte galloommokkiri, uddi'ne biinfoommokkiri, lophinoommokkiri mageeshshaati maxaafa xaafe gobbate iillishe alame marino shiima mannaati ninke hee'noommohu. Mageeshshaati egennote kiirreenna jajjabba alamete giddo tawodaadarete yineenna doktoroota pirofeeseroota ikkiteyo dagi mageeshshihu noonke? Dinonke. Shiima mannaatilla noohu. ስለዚህ ተማሬ lopha hasiissanno loosi'ne ka'neentinni miinjire lopha hasiissanno ikkinnina koo eelawo jammare amma'note mine giwamme budu mine giwamme dikkote giwamme nafara giwamme wi'late giwamme sargete giwamme ninkera Sidaamaho halaaleho tini horonta injiitawokkeki doogootina qommine assaawa hasiissanno uurrine ka'neentinni ninkera hasiissawoti tenneetini alamete ledo doda hasiissanno. Alame xa doddayi no. Ninke koye uurrine ganteennano alame doddayi no. Konni daafira xaphooma ammanoere ammanote kayisoota xaphi assineemmo woyte rosiisaa umisinni umisi qeecha garuyi difulino. Harunsaanono hakko bikki ikkiteyo yine xaphi assa dandiineemmo. Yaw harunsaanono hatteeti. Harunsaanono rosiisaahu seekkinni ያላደገ አሳዳጊ ማንን ያሳድጋል? Lophiyokkihu isi umisinni suwiyokkihu hiikkoye suwisawo? Disuwisawo. Iseeti xa shokkine hee'noommona. አንደኛ amma'no massagaahuno disuwiya massagaanono Disubbiyo qarru noonke. Amma'nonke seekkineno afa hasiissawo. Amma'nonke rosiissawoti maati yine ka'neentinni halaalu Qullaawu Maxaafi maricho rosiisawonke? Seekkine amma'nine la'nanni hee'noommo kalaqi Kaaliiqi mayinonke yine ka'neentinni sekkine huwate hasiissawo. Huwanyootu qarri no daganke giddo. Lowo geeshsha. Togo yaa kayinni amma'no disubbiyo massagaano yineemmo woyte yaw halaaluyi Maganu qaale, halaaluyi Quraana, halaaluyi dikulaahu dino yaa dikkitino. Hatti duucha diyoommo. Ani xaade yaa yaa yaate yaa ihe halaaluyi uurrite amma'nite ka'entinni Maganoho raartayi wi'litayini ilamate tennera giddonsa Huuccitayi galtawo. huuccitayi galtawori lowori no. Isi ani mito mito soodo konni manni raarenna konni manni huuccatto laeennaati Maganu lubbote nafa hee'noommo yeemmo. Ilama lubbote noohu xa noo deerri nafa noommo hee'noommohu Maganu kaayyo aannanke. Ani kaayyote xa tini hee'ranke kaayyote. Kaayyo aannanke hee'noommohuno koye wi'litawo amuwi no. Wi'litawo annuwi no. Halaaluyi soqqantawori no. Maganu halaale amaxxite hadhayi noro. Maganu halaale amaxxite noo geerrino no. Budunni no. Duucha baalunku tennenni maqqallameho yaanni dinoommona. Kayi ikkayi nooricho la''atto woyite ilamate giddo Batinyuri tini kayinni batinyu tenneeti batinyuri yaate. kula dandiinanni. Danchaho coyenke xaphi assine ha'neemmo woyite ati ilamanna gibbo giwanshiisha yitawo ajuuja adhite kaootto. Yaano xa nooha ajishate woy gatisate assinanni millimmora woy umikki qeecha fulateetina tenne ilamanna gibbo giwanshiishate ate horonsi'ratto hayyo maati? Mayi lowo geeshsha danchaho. Umihunni tenne hananfummonkunninni jammarre lowo loosooti loonsayi keeshshinoommohu. Tenne xa yannate tekinolooje feesibuukeoonni xaqqa'mine maaberaawi miidiya lowo geeshsha horonsi'neemmo. Beteley woxxaatete ilamara iillawo gede assine feesibuukete, telegiraamete, yuutiyuubete sokka sayinseemmo. Tini sokka yawo ilamanke anfoommo gede xa nooti woxxaate tekinoloojete ledo lowo geeshsha xaaddino daafira tenne assine lowo harunsaanono afi'ne harunsayi sayinsayi hee'noommo. Hakkuyinni jawaata gede sokka hadhanna ilama affanni harunsaanono lexxitanni keeshshitawo keeshshitewo. Layinkihunni dagate hasaawa assinayi keeshshinoommo. Dagate hasaawa amma'note massagaano geerra dagate giddo fultewore egennaammano gamba assinanni wedellano gamba assinanni sai diro beteley lowo deerra loonsayti saoommohu. Hakkunninni jawaata guma afi'noommo yine ka'neentinni hendeemmo. Layinki sayikki assine wedella wedellu ledo qajeelsha uyinanni. Beteley baxillu, mittimmate, loosi'rate, keeraanchimmate akkawaawera, salaamete akkawaawera lowo qajeelsha uyinanni keeshshinoommo. Niri sai dirira konni Hawaasi quchumira settunku kifile kataminni woyim sinu quchummanni fultino wedella 1,400 wedella kataminke astedaaddere kantiibaho noowa gondooro eessine ninke baxilleho, keeraanchimmate, mittimmate qaale e'neemmo, konni gondoori gari hee'neemmo yite e'eota haa'ne shinqe kataminkera uyinoommo. 1,400 wedelli kataminkera yeselaam ambaasaadder woyim keeraanchimmate waanna ikke ambaasaadere ikke uurreemmo yitawo qaale e'e ka'eentinni rosiinsoommo rosinninna uyinoommo qajeelshinni uurritewo. Xaa yannarano konni dirinni 3,000 geeshsha iillineemmo yine ka'neenti loonsayi hee'noommo. Lowo gumaati tini dagankera yee hedeemmo. Togoo miidiya xaqqa'mine togoo miidiya xaqqa'mine sokka sayinseemmo. Debuubi reediyonna televizhiine, faanao, ki'neta SMNOno kuri wolootano hakkuri labbewore dagate deerrinni Itophiyu deerrinni iilla dandiitawo miidubba xaqqa'minanni. Elshadaiu xaqqa'minanni lowo harunsaano harunsitewo. Tennera seeda pirogiraame 2 3 4 saaminte ikkitewo geeshshitano loonsanni dagate sokka sayinsanna daganke tenne affanni halaalu isi konneeti halaalu konneeti yinanni xawinsanna tenne xawishsha adhitanni rossayi hadhayi noota anfoommo. Tinino lowo guma afi'noommote. Layinkihunni shiimmaadda brooshorete yineemmona dagate iillitawo garinni qixxeessayi dagate iillinshayi keeshshinoommo. Tini xa mittete, tini xa duuchawa iillitawo yine hendeemmo daafira xaa yanna geeshsha lowo deerrinni lowo deerrinni quxure lowota qixxeessine dagate billaallinsoommo. Layinkihunni tenne aanche lame maxaafa borreessoommo. Kuni umi maxaafa yaati ለጥላቻ ቦታ የለንም yinanni maxaafa ይቅር ብለንሃል yitawo maxaafa niro maassiisoommo. Lowo darga iillewo, lowo gumano konninni afi'roommo. Dagankeno lowohunni horonsidhino. Layinkihu xa sa'u saaminte maassiinsummohu የጥላቻ ሰንሰለት yaanno maxaafa ይቅርታ ፍቅር ሰላምና አንድነት yaanno maxaafa borreessine dagate iillawo gede assanni jawaatanniiti noommohu. Konninni la'neemmo woyte daganke giddo lowo gumi no. Dhaggetena konne maxaafa maassiisummo barra daga kaxxinayiwa hoogoommo. Lowo daga handarashaho dagge wo'miteenna assineemmota hoongoommo. Tenne laeemmo woyte beteley wedellu egennaammu muhuraane daggeenna handarashaho wo'mitu woyte maati mitte qaagoommoti daganke halaale goodheyo. Halaalu dagankera hasiisawo, wedellinkera halaalu hasiisawo, raga kulawo manni hasiisawona raga kula dagankera tenne yannara wossaanyete. Halaale xawisa dagankera wossaanyete. Togoorichinni hasaambe ka'neentinni albira danchumma xawisa dagankera wossaanyete yitawoti giddo'ya galteyona xaa geeshsha loonsayi hee'noommoti tennenna wole babbaxxeyo doogonni afi'nummotenni beteley qajeelsha aatenni sokka sayisatenni miidiyaho togoo pirogiraamma loosatenni lowo guma afi'noommo. Lowo guma afi'noommo. Danchaho yaw ge konne loonsayi dangayi woyte doogo baala subbiyota ikkitaa yee dideemmona jifo ikkaari maati konne looso loosate? Doogo baala disubbaho. Bergix ani yaw lowo looso yuniversiteteno dagate loosayi noommo. Loosayi noommo daafira lowo yanna ajjawo. Duucha woyte hige togoore loosatto woyte yanna hasiissawohe, ofolte anabbawatto, dagayire giddoyi afatto, fonoo macciishshite ka'eeti coyi'ra hasiissawohehu, noo qarrano buuxa hasiissawo daganke giddona tennera yaa yannate anjo anje lowoti xaaddawo. Woleno kuni maxaafa togoonni asaatta'matto woyte irko hasiissawohena irko lowoti dinoe halaale coyi'niha ikkiro ani umi'yanniitilla kiise'yanni afi'rummohunni fushshanni tilla togoo maxaaffa qixxeessanni hakkoye maxaaffa attamanni noommo. Umi maxaafa qixxeessoommoha beetekiristaaneteeti oommohu. Ani kaalseno dihidhoommo. Togoo mitto maxaafa insawiiti hidhoommohu. Lame sase higeeti attamaminohu kuni maxaafi duuchawa iillehona. Wossanamino maxaafa gedensaa nooha hirre mitore nafa hidhinummokkinni konne asattammoommo. ስለዚህ shiimare koye miinju akkawaawera kalaqamawo qarrubba yaw Jifote yaate. anfoommote jifo hatti lowoti noona. Hakkuyi saehunni kayinni ani lowo maqqaallo ikke qarra ikke kaeentinni kuni kalaqamino yaanno dino. Mannu mooraale kayi ledo no. Macciishshaahu la''aahu jawaatte yaannohu lowo geeshsha hagiirsiisaaho. Wole nafa qaagattokki assawo. Tini yeemmoti shiimatella anera. Atum ani illachu nooe, laeemmo illachi nooe. Laeemmo illachi maati? Seedise laeemmo, ditechota dilaeemmo. Daga'yara kuni illawo ga'ara mitto dancha safo ikke kaeentinni harawo yitawo illachi nooe. Konni illachinniiti borreesseemmohu. Techo nooeta kowiicho nooe qarrubba saantubba shiimmaadda yine laeemmori dino. Bergixi kaa'lo hasiissanno. Tini dagatella qixxeessoommo ani wolere dikkinona injiinosihu kaa'loommero lowore assa dandiinanni. Lowo dagarano iilla dandaanno. Xa wossanaminohaati konne maxaafa attammoommohuna hala'lishshe attammoommero daga baalate iillishe amma'note kulaare dikkino halaale coyi'ranno maxaafaati. Affiyori nabbabbiyori tenne xawisa dandiitanno, ki'neno kultinayina hatto assinoommero danchahona. Kayinni illachu nooe daafira seedise la''a hasi'reemmo daafira daga'ya konninni xawise kaeentinni afi'roommo shiimicco egennichonni hattennenni afi're afi're kaeentinni daga'ya illacha albira qole sayisa hasi'reemmo daafira ilama badhee nooti, ilama xa ane ledo nooti, ilama albaanni sa'inoti tini illachunni fulte ka'eentinni woyyaabbino heeshsho heedhara lophitara halcheemmo daafira baxilluyi mitto ikkine hee'neemmo. Anera mitte halcho'ya maati? Daga'ya mitto ikkite baxilluyi heedhe, loosidhe, miinjidhe, jiroo'mite heedhara. Tini mangistenkeno yitaawoti jireenyaho yineemmotino Guma laalte ka'eentinni daganke hakkuyinni kowiwi ka'e ka'eentinni jiroo'mite guma laaltara halcheemmo daafira konne loosoommoti anera lowo geeshsha hagiirsiissannaeeti. Jifote nafa lowo hedeemmota dikkitewona kayinni hattoori kalaqamara dandaanno. Wole jeefote kayisa hasireemmo xa'mo maati? Konni konni ilamanna giwa giwanshiishate yaanno gaadinni yaw ikkinore gafa gansiisattori no haadhe kaitto woyte na Ayyele tenne hajonni maa gafa gansiisasira qara ajuujakki Sidaami gedeno gobbate gedeno maati? Mitte ilamanke giddo konni maxaafira albaanni xawisoommo gede kuni la''atto woyte daganke giddo babbaxxitino qarrubbaati albaanni sa'ayi keeshshitinotina tini albaanni sa'ayi keeshshitino qarrubbanke lowo geeshsha gawajjo, lowo geeshsha miicamme, lowo geeshsha kadamme, mimmituya babbadama, billaalla, xa dange ka'neentinni ganama daganke giddo keeshshitino. Tini daganke giddo keeshshitinoti busha qusule kalaqqe ka'eentinni shitaankekki gede agura hasiissanke yitaawoti umi sokkaati noowacho. Daganke agura hasiissanno. Mayine gatona yine. Gawajjaminohuno gawajjinohuno gatona Maganoho gatona yee kaeentinni agura hasiissanno yitaawoti noowa. Hakkiini sainohunni daganke giddo baxillu hee'ra hasiissanno. Baxillu hee'riha ikkiro keeraanchimma heedhanno. Mimmituwa baxillu hee'riha ikkiro mimmito ayirrisa heedhanno. Jawu shiima, shiimu jawa, beettu anna, roduu rodoo ayirrisanno. Sidaamaho dhaggete budi noonke dagaati. Sidaamu garinni ikkiro mimmito ayirrinseemmo budi no. Sidaamu ilamatenni mitto agana nafa albaa nooha ikkiha ikkiro buusa albaa balaxe difulawo, ayirrisawo, albaa fuliho. Doogo sa'a woyte nafa qiniite hige guraa hige disaona qiniite hige sa'awo. Sa'a woyte nafa saoni yee sao, sai fajjoommohena yeenna sa'awo. Ayirrinyu noonke. Jawa ayirrinseemmo ayirrinyu no Sidaamaho, geercho ayirrinseemmo. Halaale sarxine ka'neentinni geerchu albaa disa'ne. Hakku lowo ayirrinyeeti. ምክንያቱም geerchu alba halaalu no yine hendeemmo daafiraati. Hakku wirro hige kaeentinni mimmito ayirrinseemmo ayirrinyi daganke giddo hee'ra hasiissanno. Jawu shiimu jawa ayirrisawo, roduu bayira rodoo ayirrisawo, meya beetto ayirrinsayite, meya beetto labbaaha ayirrissawoti, alba wodhinoommo albisaancho ayirri Sidaanchu geerchu nafa ikkiha ikkiro albisaancho asse wodhino woyim mitto gashshaancho asse wodhinohura alba hige bidha nafa difulawo, buusa difulawo, fuli fajjoommohena albaanni sayisoommohena yawo albisaanchosiiti. Hakko ayirrisa hasiissanno, mimmito ayirrisa hasiissannonke daafira. ስለዚህ tini ayirrinseemmo ayirrinyi daganke giddo hee'ra hasiissanno yitawoti kaajjado hedo nooe. Tini heedhunkero, mimmito baxillu hee'rinkero, mimmito ayirrinseemmo ikkiro mereeronke ma hee'rawo? Keeraanchimma heedhawo. Salaamete fulle salaametenni ea hasiissanno. Kataminkera, quchuminkera daganke salaamete hee'ra hasiissanno. Loosiraahu salaamete loosira hasiissanno. Keeraanchimmatenni danchummatenni miinjira hasiissanno miinjiraahu. እንግዲህ keeraanchimma heedhuha ikkiro loosira heedhawo, miinjira heedhawo, ea fulo heedhawo, rosu heerawo, rosaancho heerawo, rosiisaancho heerawo. Hakka woyte mayite heedhaahu mereeronke mittimma kalaqantawo, mittimmate loosi'nummoro, mittimmate assi'nummoro, mittimmate miinji'nummoro gafa fula dandiineemmo, jiroo'mina dandiineemmo, alame iilliteyo darga sharramme iilla dandiineemmo. Daganke alba Singaappoore iillineemmo yinanniti sa'noommon hattee Singaappooreno iilla dandiineemmo ninke. Ameerika iilla dandiisaankekkiri dino, wole gobba iilla dandiisaankekkiri dino. Egennote lophinummoro, loosunni loosi'ne lixxino, baatto loosiraho baattosinni loosire kaentinni miinjiro lophiro, daddalaanchu daddalisinni mittimmate gamba yee kaentinni lophiro, rosaahu rosisinni jawaate kaentinni dhukinni dhukasi jawaachishiro lophiha ikkiro gafa fulawo alame iilliteho iillisawo. Aneti halcho, aneti hexxo daganke tee'e kiidhinay eweli togo assinke, eweli gosa togo assitunke, eweli gare togo assitunke yinanni koma kiidhinay hee'nammonkuni koma agurro. Koma agurre ka'neentinni albira mittimmatenni baxillenkenna keeraanchimmanke agadhine mittimmate ha'no. Kuni rumushshi bushahona konne rumushsho xa tayisi'nooti. Konne rumushsho mudhino murro xa yaate waannu sokka sayisa hasireemmote halcho'yano tenneeti. Kuni rumote rumushshi daganke billaallisay babbadayi dayinohu tattayisay dayinohu mitto ikkitawokki assay dayinohu taeenna daganke mitto ikkine mitteenni lophino jiroo'mino yitawo illachi nooe daganke giddo halcho'yano tenneeti. Ani rodii'ya ledo loosira hasireemmo. Ani rodii'ya ledo tamaara hasireemmo. Ani rodii'ya ledo miinjira hasireemmo. Rodoo'ya ledo mittee hee'ra hasireemmo. Tini halcho giddo'yaati kalaqanteenna anera lowo geeshsha giddo'ya millissawo hajo ikkiteennaati togo tenneno borreessoommohu. Dagankeno tenne ikkitaraati halcheemmohu. Xaphoomunni halcho'yano konne labbawo. Konninni kaeehunni albirano loosam xaano ingidihi wedella babbaxxewo deerrinni wona yuummohe loonsanni hee'noommo garinni jawaachishe loosate wo'naallanni hee'noommo. Wolootuno gamba yine ka'nenti tennera halcho noori giddonsa ilamate halchitawori ilama gattara halchitawo roduuwinke wedellinke gamba yine ka'nenti loonsanni hee'noommo. Babbaxxewo raginni miinjunnino hedotennino kaa'litara hedo assitayi tuggayi nooeri duuchuri no. Konni ledo roorsine loonse ka'neentinni daganke fushshineemmo yitawoti nooe. Ani tenne harunsoommo, irmijjalla qaafoommo, wolere assoommori dinona xaano lende mitteenni ha'nummoha ikkiro daganke gafa fushshineemmo, wuxxeetaamma assineemmo yitawoti nooe. Mittee loosa hoongummoro kayinnina babbadammummoro, billaallinummoro daga fushshine didandiineemmo. Tennera ma ayetilla mitteenni loosa hasiissaahu? Ayetilla gamba yee kaeentinni hasiisaahu hiittoha ikkiro baalunkuni baalunkuni xa ikkiyonke baqqa ikkiyonke birenku la'nayi macciishshinayi sa'noommoti ikkiyonke xa bire gede sa'neemmo yanna dino. Geerruno afa hasiissa bire gede sa'neemmo yanna dikkitino. Wedelluno bire gede hee'neemmo yanna dikkitino. Rosiisaanchuno rosaahuno bire gede hee'neemmo yanna dikkitino. Agurre ka'neentinni woyyaambe woyyitino lophonni dagankera loonse mitteenni lophineemmo looso kaajjinshe loosa hasiissanno yitaoti nooe. Lowo geeshshaati galateemmo. Miteekke jeefote kaayyo eemmohehu galata hasi'ratto bissa miteekke konne looso loositto woyte irkissinohere heedhara dandiitanno insara galata shiqishsheenna gundeemmo. Lowo geeshsha galateemmo. Wona sokka'ya kaajjishe saeemmona sokka'yano wona hige hige wirro wirro coyi'ranni noommo. Coyi'ranni noommohuno daganke giddo garunni leelteenna xabbeenna taashshi'ne ha'nammora hasi'roommo daafiraati tenne wirro kayisanni noommohuna. Alba sa'noommoti, alba sayinsoommoti, macciishshinoommotino macciishshinanni giddo gurgurtaammoommotino ninkera dixaqqantaankete duucha. Danchumma noonke, danchu balchoomi no Sidaamu gede, danchu budi noonke, danchu mittimma noonke. Tenne mittimmanke kaajjishi'ne baxillenke seekkine agadhine amaxxine hunnoommore kayinse halaale agadhine ha'no yitawoti mitte kaajjado nooe. Hakkuyinni hatteera maati albira qaafateno wona yuummonte gede albita sa'inota gatona yine baxille, keeraanchimmanna mittimmanke kaajjishi'ne ha'ra badhera hingeemmokkite aye woyteno kaajjinshe ha'neemmotena tenne Sidaamu seekke buuxa hasiissanno. Ani tennera Sidaamu xa yannate mangistenkeno abbitino kaayyo noonke. Hasaambo yitawo kaayyo, amaalammo yitawo kaayyo Sidaami gede yaate. Sidaamu gedeno mangistete gedeno gobbate deerrinnino xa mikikkir yinayiti amaalammo hasaambo yinayiti hatti dancha kaayyo noonke. Maganuno yannano mangistenkeno abbiteyoti tennenni ka'nehunni ninke gamba yee hasaawa hasiissanno. Foonqenke maati? Gobba gobbate deerri deerrinni, woradu woradunni, akkawaawentenni daga dagoomitte Sidaamu shiimuno jawuno meyahuno haja la'ahu baalunkunni gamba yee kaeentinni daganke giddo qarra ikkeyori, maqqaallo ikkeyori, daganke lophitawokki asseyori, ilama ciiggisheyori, rumonna rumushsho ikke, rumote rumushsho ikkeyonkeri maati tawata geerchu fule kaeentinni amaalama hasiissa, ma'la hasiissa, fa'la hasiissa. Sidaamu fa'le ma'le amaa'le galino. Tenne layira hasiissawo Sidaamu beettisi lophara, beettisi alba hige fulara, rosara, jawaatara, ciiggara ikkikkinni Latishshunni lophotenni Sidaamu beetti alba hige fulara Sidaamu ma'la amaa'la amaa'la hasaawa lowo geeshsha hasiissanno. Tennera dagankerano hasaawate ma'late maati qarrinke yinanni qarranke bande affe ninkera hasiissannoti tenneeti yine ka'neentinni hara dagankera lowo geeshsha hasiissanno. Tini sokkano konne konni widoonni sayisa hasireemmotino amaa'lino ma'lino hasaambo hasaawate kaayyo Maganu uyinonke mangistenke widoonni yitawoti lowo geeshsha noonke. Gashshootu deerrinnino la'nummoha ikkiro gashshootuno tenne garunni massaga hasiissanno. Sidaamu ma'lara, Sidaamu hasaawara, Sidaamo fa'lara, Sidaama Sidaamu ilama bire gede sammine albaa hinge calla sammine ha'nanniha dikkino. Woy badhee hinge alba hinge harinanniha dikkino. Sidaamu mitteenni hara hasiissanno xa. Gashshaahuno gashshaannino malate, amaalamate, hasaawate Sidaamaho injoo qixxeessa hasiissanno yitaoti nooe. Injoo xa dirritinonke. Aleenni mangiste dirrissino injoo Sidaamu gashshootino adhe kaeentinni worege dirrise kaeentinni Sidaamu hasaawara maa qarrisi maati isi Sidaamu giddo mittimma suninohu maati loosira suninohu maati miinja suninohu maati dagoomittete deerrinni dammo daganke giddo maqqaallo ikke kaeentinni mimmito gimbeemmona giwammeemmo assitinonkeri isi maati tawota Sidaamu seekke ma'la hasiissanno geerchu ma'la hasiissanno wedellichu ma'la hasiissanno wedelluno lophaahuno rosaahuno afa hasiissare kula hasireemmoti xaano konni gari hee'nummoha ikkiro rosinkeno loosirinkeno heeshshonkeno mullawa gattawo haranchooti ikkitawo hee'ne didandiineemmo wona yuummonte gede mimmito giwa mimmito hunne ba''ate hunne ba'nammora qixxaambe hee'noommota afa hasiissa komaano calla ikkine dee'neemmo shiimmaaddare calla coye xinqi'nanni gosanna daga kiirranni shiima kokkete calla honsanni hee'neemmo yanna di''ikkitino. Lopha hasiissaanke, albira hinge qaafa hasiissaanke wedellu. Babbaxxewo qarri hee'reenna annuwa sharrante hakka geeshsha abbitino. Xa adhitewo ilamano adhitewo ilamano albiidirira aa hasiissawo halaalunni. Xa noo ilamano adhite ka'entinni albira hige qaafa hasiissawo. Hattee qaafate kaajjine loosa hasiissaanke. Kaajje loosate dammo mayi hasiisaanke? Ma'la hasiissawo, amaa'la hasiissawo. Mulla buufamme ka'neentinni qaccengeno qaccengeno fula dihasiissaanke. Aneti xa laeemmote qaccengeno fula dihasiissawo. Konni deerrinni massagaanono garunni massagge mannu amaalamawo gede ma'lawo gede hasaawawo gede assa hasiissaanke. Ninkera hasaawu gatayi noonke lawe leellawoe. Shiimare waajjayi noommoti ma'lanna amaa'la hasaawu fa'la gatayi no. Ninke manni Sidaamu bude afi'rihona, ofolla afi'rihona, ma'lo afi'riho, songo afi'rihona, tini songo woluwi dagginota dikkitino, ninke Sidaamu budiwi dagginotena wolewa taraawinseemmo budeeti, dancha budenkeetina konne budenke gobbate kalqete deerrinni taraawisate ofolline ka'neentinni gobbanke daganke giddo maati yinawota halaalu mamaati wirrinohu? Tini daggunketi babbadama billaalla maminniiti? Albira qaafate mayi hasiissaonke yitawota wona yuummo uminni seekke hasaawa hasiissaonke. Fullahaanono yaw yuniversiteteno noommo daafira rosiisaanono jawaatte ka'eentinni egennotenni irkisa hasiissawo, egennote kaa'la hasiissawo. Borreessaahuno borrosinni gumaho mitto guma tuga hasiissawo. Mittoricho tunge ka'neentinniiti laalawa agadhinayihu. Hakkoye tugguro ga'a ilamate iillawo. ስለዚህ ilamate iillawo gede fullahaanono ofolte ka'eentinni rosiisa, ofolte ka'eentinni halaale kula, ofolte ka'eentinni borreessa, dhaggenke, budinke, danchu balchoominke ba'aonkekki gede ilamate taraawayi sa'awo gede xawisa seekke hasiissawo yitawoti nooe. Konni garinni loonsummoro jawaante jawaata ilama ikkineemmo yitawoti nooe Sidaamu deerrinni. Ki'ne miidiyu dagano afi'noommo budenna balchoomanke baonkekki gede hakkoye kakkayinsanni kikkinsanni dagate taraawawo gede miidiyu noo wolqa lowote. Tenne wolqa baalunkun irkisamme ka'neentinni jawaatawo gede assano hasiissawo, loosirano hasiissawo yitawoti nooe. Ani tennenni galata hasireemmoti konni garinni tenne albaanni nirono maassiisummo woyte tayxeno layinki maxaafa maassiisummo woyte ledo'ya uurrite kaa'litewori lowo wedilli roduuwuno lowo geeshsha galata hasireemmo. Ewelo ewelo yee su'ma ganummoro duucha ikkitewo daafira qarrameemmona. Kaa'litinoeri lowo geeshsha galateemmo. Borreessummo woyteno mitu maxaafa la'anni anabbawanni giddo kowiichi shokkiho kowiichi suwa hasiissaho yaanni xaadisanni suwissueri lowo ilama roduuwu noonkena hakkunino lowo geeshsha galateemmo. Mooraaletenino ledo'ya noo roduuwino tenne asseemmo woyte millimillo tenne looseemmo woyte wedellu umisinni quchuminke wedelli gobbayidi daggaori Feesbuukete xaafeemmore hakkoye macciishshite ka'eentinni jawaatitawori dancha guma dancha komente uyiteenna hakkoye adhite ka'eentinni rosichonsa dancha ledde xawissawori no. By the way ani Feesbuukete xaafeemmo woyte aneta calla ikkikkinni dancha rosicho afi'rinohu hee'riha ikkiro hakkoye rosicho nafa dagate iillawo gede 10,000 aleenniiti nooehu harunsaano 10,000 alee harunsaanora iillawo gede assa hasiissanno. Alamete deerri iillawo, kalqete deerri iillawo, ilamate deerri iillawo, wedellu tenne la'awona dancha rosicho hee'riha ikkirono konne rosicho xawinsanni woroonni worranni ha'nummoro lowo geeshsha danchaho yitawoti nooe. Tennera kaa'litinore lowo geeshsha galateemmo. Yawo mini'yanna mini manni yuniversite'yano yanna togoota afi'reemmo gede kaayyo uyite ledo ane ledono loossawo muhuraaneno lowo egennaami fullahaano noona kurirano lowo galati nooe. Xaphoomunni gashshootu bissano ledo'ya jawaatitanni irkissanni albakki hee'noommona ledokki hee'noommona yitannoeri quchuminke gashshootino qoqqowinke gashshooti bissano loworino lowo geeshshaati galateemmohu. Kaajjine ha'nummoro mitte ikkinummoro loonseemmo. Bushare mereerinke ishincho hodhineemmo. Rumote rumushsho giddonke tayinseemmo yitawo illachi nooe. Hakkoye tayinsummoro keeraanchimmatenni hee'neemmo, danchummate loonseemmo, mitteenni miinji'neemmo, jireenyunni danchu gumira iillineemmo yitawo illachi nooe daafira tenne sokkanni ha'nummoro galateemmo yitawo. Lowo geeshshaati galateemmo yannakki uyite konne lawino hasaawa assinammora ateneeto fajjite dawotto daafira lowo geeshsha galateemmo harunsaanonke su'minni. Anino lowo geeshsha galateemmo konni deerrinni hasaambammora koyissineennae atino kaajjado xa'mo xa'mitanni hasaaweemmo gede assoottohura lowo geeshsha galateemmo. Yaa hedo mitteenke kayinse uurrinsannikkita ikkitinokki daafira hasaawa hasiissanno yitanno yannara albillitteno hasaambeemmoha ikkanno yeeti ammaneemmohuna techoota kowiicho gundeemmo. Miteekke kayi jeefote ane ragaanni kayisa hasireemmo kayisa hasireemmonna sayisa hasireemmo sokka heedhuha ikkiro tini giwa woy xilaacha yineemmorira haammatare kayinse hasaamboommo wonanku kalaa Ayyele ledo. Miteekke giwa haadhe daggawo harinsho giddo mitte mimmitu ledo macciishshama hooga mitte widira qolte massaggawo mimmitu ledo macciishshamakki manni gutu ajuujano diheedhanno gutuyi mare kiyo gafa gana dandaannokki daafira dagate gede ikkirono ayerichirano mimmitu ledo macciishshammayi hara bude assi'no. Sidaamu dagano la'nikkiha ikkiro kaajjadu mimmitu ledo macciishshantawo budi noose daafira konne ha'nura bude kaajjinshayi harinsho gatamarrayi harinsho kaajjishayi hara hasiissawo. Konne assinikkiha ikkiro mimmito macciishshinakkiha ikkiro gutuyi marre hasi'noyiwa iilla dandiinanni daafira hakkuyi gobbaanni mimmitu ledo macciishshantawokki daga mimmitu ledo macciishshamakki manni ayirrisama nookki daafira hige haraawa afa hoogate kaayyo noo daafira ki'neno anno ninke mimmito giwa hoogate qeechanke fullo yitaatino ninke sokkaati. Jeefoteno konne maxaafa Ye xilacha senselet yaannoha hidhitinikkiha ikkiro tenne giwate ledo amadamihore giwate mayimma giwa abbitawo bunshe bunshe calla ikkikkinni kalqete deerri kayisiwo tini giwate ledo mannu manna giweenna mayi kalaqami kalqete deerri Afriku alamete abbe haammatare borreessiwo Sidaamu budi gede tenne giwa gatisate assinanni doogga gobbate gede hasaawa afidhino tiro hakkii sae manchu umisi ledo araarama hasiissanno hajubbanna haammatare kayisino daafira konne maxaafa hidhitine nabbabbiniha ikkiro tirfidhinayiri haammaturi no ani laummo daafiraatina ki'ne konne assinanni yitawoti hexxo nooe. Techoonke hasaawa konneeti gundeemmohu qixxaawote ledo Bakkaalu Tseggayehu wo'ma istuudiyote ogeeyye ledo mitteenni keeshshinummo. Aantanno yannara wolu wosinni ledo togoo hasaawa assineemmowaati ikkahu ate ledo hasaambeemmo hexxo asseemmo. Harunsinoonke daafira lowo geeshshaati galateemmohu. Gattewo yanna keeru ikkita'nera.